Lero ndabwera ndi nkhani yoti ndikuwuzeni ya mzibambo yemwe anabereka ana okwanira 98 kuchokera mwa akazi 10, zizukulu 568, ndipo anthu onse omwe mukuwaona apapawa ndi family imodzi ndipo amakhala pamodzi. Zingatheke bwanji? Nanga mkuluyu ndi wakuti? Akazi onsewa amakhala nawo kuti? Amadyesa bwanji? Koma ana onsewa amadziwa mayina awo? Mayankho amafunso onsewa apezeka mkati mwa vidiyo imeneyi. Mkuluyu ndi Musa Hasaji. Pomwe amakwana zaka 67, anali atakwanisa ana okwanira 98 kuchokera mwa akazi 10, zizukulu 568. Inde, ndi momwemo, 568. Iye ndi akazi onse 10 amakhala mu nyumba iyi, ndipo anamanga timanyumba tating'ono kunja kwa nyumbayi ta ana ake. Mkazi wake woyamba ndi Hanifa, kufikira womaliza yemwe ndi wachichepere saizi yake ya zizukulu zake. Mkuluyu ati amangotha kungowasiyanisa chabe, koma samakumbukira mayina a ana awo onse. Iyi ndi mitala yomwe simunayimvepo, ndikukhulupirira. Musa ndi family yake yonse imakalima pamodzi, ndipo zokolola zimakhala zochuluka moti zina amapanga nazo geni nkumapindula. Ndipo pang'ono ndi pang'ono, kamba kakuchuluka zopezazo, anayamba kugula ziweto ngati nkhuku, mbuzi komanso ng'ombe, ndipo zinachulukana molapisa mpaka dera lonse linayamba kudalira Musa ku nkhani ya nyama. Izi zinapangisa Musa kutukuka molapisa kamba koti onse akaziwa ankagwira ntchito ndipo amayika mtima, ndipo akakolola amayika pamodzi zokolola zawo kumasamalana. Abo bonna ndina ennyumba emu gyenkumira. Iyo inali nkhani ya Musa, mzibambo wa ku Uganda yemwe anatukuka kamba kokhala ndi family yayikulu. Komatu nkhani yonseyi kuti muthekere mkuluyu munali zinthu zingapo, ndipo zinthu zake nazi. Akazi a Musa anali ndi mgwirizano ndipo amamanga umodzi, analibe nkhwizi kuchitirana wina ndi mnzake, ndipo anali ofunisisadi kukhala pa banja. Amusa analibe mantha oliwo patsogolo kuti lingamukhaulise, maka pa nkhani ya mapezedwe. Anayika mtima onse mu chimenechi ndipo anali ndi chikhulupiriro kuti zonse nzotheka ukayikapo mtima. China mwa chomwe chimampangisa zinthu kumuthekera, Musa amadziwa kuti udindo sulepheresa munthu kupita chitsogolo, ndipo Mulungu amadalisa posayang'ana munthu mtundu kapena maonekedwe. Chonde tengani maphunziro ochuluka kuchokera kwa Musa Hasaji. Zambiri zokhuza moyo wake wamkulu zikupezani m'mavidiyo otsatirawa. Pangani subscribe kuti zisakuphonyeni.